Sai dame ni Tuhan ma na tongtong mian di bagasan rohanta ganup. On ma barita na uli ni Jesus Kristus mangihuthon na badia Markus. Di na sahali, ro ma sada halak na huliton tu joli ni Jesus. Dielehelek jala disomba ma Jesus huhut mandok: Molo na olo Ho, tarpamalum Ho do ahu. Jadi asi ma rohana, disurdukkon ma tanganna, dijama ma ibana laos didok ma: Na olo do ahu, ias ma ho. Jadi pintor longkang ma hulit i sian ibana gabe ias ma dagingna. Dung i gogo ma ibana dipopai jala manigor dipalaho ma. Ninna ma mandok ibana: Jaga ho, so tung dipaboa ho tu manang ise. Alai laho ma ho, patuduhon ma dirim tu malim. Dung i pelehon ma na pinatingkon ni si Musa ala naung malum ho, baen panindangion tu nasida. Alai dung laho ibana dipungka ma pararathonsa, dipasar ma hata i, pola so tarbaen ibana be bongot tu huta i di na pantar. Jadi diruar, di inganan na sumoding nama ibana. Laos ro do halak sian desa na ualu i manopot ibana. Songon i ma barita na uli ni Jesus Kristus. Gok do pasupasu ni Tuhan i. Angka dongan sahaporseaon, jotjot do di tangiang pangidoan tingki misa manang tingki ulaon parhaladoon di hata ni Debata pe, tabege i angka tangiang na pinasahat ni ruas. Tangiang i, i ma pasahathon mauliate tu Debata, ala malua sian sahit manang parmaraan. Las do rohanta molo sehat hita sian sahit, jala molo boi hita malua sian parmaraan. Gariada tahe, ndang holan tangiang tapasahat, olo do tapatupa sada pesta ulaon las ni roha. Di halak Batak, molo adong jolma na malua sian parmaraan manang ala hipas sian nasa sahit, ro do jolma manang dongan sahuta manang dongan hombar balok pasahathon boras sipir ni tondi. Dijomput ma boras sipir ni tondi i tu simajujungna, songon tanda pasupasu dohot tangiang las ni roha. Ndang sungkup holan boras dijomput. Olo do muse diampehon ulos sitorop rambu manang ulos na hapal, songon na patuduhon pasupasu na gok. Ala malua sian parsahiton dihilala do i, gabe sada pasupasu na balga na ro sian Debata. Angka dongan, di bagasan barita na uli sadari on, dipatubegehon do tu hita turiturian ni sahalak na huliton. Na uju i, sahit hulit, i ma sahit na mansai jorbut. Halak na marsahit huliton, i ma halak na dipasiding sian tongatonga ni masyarakat manang loloan na torop. Sihabiaran jala sipasidingon do halak na huliton on. Ala olo bali sahitna i tu halak na asing. Ala ni i tung mansai ngeri do pangkilalaan mamereng halak na huliton on. Sihol do di roha ni nasida haluaon manang hasehaton. Ala ni i do, dung dibege halak na huliton i na ro Jesus, pintor marlojong do ibana mandapothon Jesus i. Didapothon ibana ma Jesus di bagasan haporseaon pos ni roha na gok. Dipangido tu Jesus na ringkot tu dirina. Dioloi Jesus do na pinangidona i. Dilehon ma tu na huliton i hasehaton. Las ma tutu rohana. Alai diorai Jesus do na hulit on i paboahon aha naung jinangkonna. So tung dipaboa ho manang na tu ise. Alai laho ma ho, patuduhon ma dirim tu malim, ninna Jesus. Sahalak na malua sian sahit hulit, didok Jesus ingkon patupahon do ulaon tu Debata. Ingkon hatindangkononna do di adopan ni Debata, naung ias ibana sian hulit i. Haluaon naung hinalalahon ni na hulit on i, ingkon hatindangkononna do i marhite na pajongjonghon haporseaonna tu Debata. Debata do na pamalumhon. Sude ngolu ni jolma marharoroan do sian Debata, i do anggo tujuan ni Jesus pasahathon i tu na hulit on i. Jala songon tanda las ni roha ni na hulit on i siala basabasa naung jinangkonna, pasahatonna ma pelean tu Debata songon naung pinatikhon ni si Musa. Angka dongan sahaporseaon, Jesus ro tu portibi on laho pamalumhon angka sahit, paluahon na tarhurung, jala mangurupi halak na gale. Sude do hita ingkon dapotan uli jala dapotan basabasa sian Tuhan i. Jala naeng pasahatonna do basabasa tu hita saluhutna, umbahen na ro Ibana tu portibi on. Halak na hulit on i ro do tu Jesus di bagasan haporseaon na togu, jala dijalo ibana do haluaon i. Hibul jala pos do rohana tu Debata. Porsea situtu do ibana, Jesus mangalean pasupasu, jala di Ibana do adong haluaon i. Antong, ro ma hita tu Jesus, taeahi ma pasupasu i sian jolona. Di Ibana do saluhutna. Di sada pesta, murukmuruk ma ama ni burju. Muruk ibana ala so dapotan jambar di pesta i. Didok ibana ma, "Ndang dapotan jambar ahu. Hape songon i ma porhot ni paralealeonku jala parhundulhu di pesta on." Didok ama ni burju, ndang ditanda suhut i tulangna. Dung didok songon i, pintor ro ma sahalak amaama mandok, na dijouhon do jambar i tu tulang ama ni burju. Hape tingki dijou, ndang ro manjalo jambar i. Ala torop jolma di ulaon i, gabe dipauli ma jambar i tu inganan na lehet. Angka dongan, ingkon hita do laho manjalo. Unang ma hita sai paimaimahon halak na ingkon pasahathon tu hita na uli na denggan. Tatiru ma halak na hulit on i, na pintor jongkas jala pintor sigop ibana mandapothon Jesus laho manjalo pasupasu dohot haluaon. Unang ma hita marnalemba manjalo na ringkot di hita. Godang na boi tapangido. Pangido ma sai na lehononna do i. Tuktuk ma sai na bungkaonna do pintu di ho. Di Tuhan i do gok pasupasu. Beta tajalo ma pasupasu i. Amen.